igobekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokerio y'abayibuli. Mbuyamana omwanchwa omulelia on Ndizi TV asinga nchiyogo twige na watwali bagabuna Ndizi TV kukoralilia asomonwa oito omuya omwansu omwanyagetinge tolinekira kyo gosemi go komanyina go kokia gwetera Ndizi TV kegera nintwe obwansu bwo mugusi taseni ya chire nkumwe taseni nambe yemo ime nesiko ya gusi kukoralilia asomonwa omuya omwansu omwanyagetinge oncho mulelia chikakie chigana endene chi nyasaye atokonyire kobamo ase omurubirito olia okorokunga obolema ase obogima obolema ase obogima no muruli ko chira kirenga kinebiro bune biga bya lero tolinekira kyo gose niko komanyina gokokia igoro yamangana amange alia alengete abantu baito abali no bolema mwancho mulelia kabena inchego ikomore una botambe nche brother power ensemble yimanyelio nkobwaterana na Lydia Mosi bono yaliganie einde tusemanie togokana boigo na komanyania nkiko cyanakoraga omwanchwane ngo twara abageni babwate emigano yogokuna emigano yokogokia emigano yogosemia naboigo emigano yokwa abantu emioyo emigano yoko imokiria onde bwensi oyogotoka konyokuro moyo naboigo nimbwate ensemo liyobokwere naboigo nakolera nensemo yengana entwani bono mnere botambe nimbwato omugeni ntaramoreta inyuranga naboko tonyora gwetera social media pages yonsi ipi Facebook page yeito Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website yeito www.ndizitv.net naboigo Twitter handle yeito se X ekrukunga @Ndizi TV omwanchwa omulilia enamba esimu na botambero no erega buto kwanira senchire ndeyonsi asecho ekiagera okugani kwao na kuo ogochika gocha ase tolenkore to mugani mbada ase tukulera iga atukwanikira atukwanirie totebya marieta nyuma yayo koletero bokwere gukorana no bokwere twende bona sengambo amo no mugeni itobweri tukeli gali alerendo bunga kiase kwarumbira asenaru mbiere asa marieta bali montegerrete gose bali mondigerreti kurwase Ndizi TV inche amalieta ne Joseph Moindi. Yes. Karibu sana Joseph. Mbiamono. Ando mwancho mule Joseph oyo nara manyire kiagera ga anderete a story for later. Joseph ono ba anderete rero bunandeiga go koligeria go kondigereria ay manyanga bamura bana ubando oseti. Joseph ega no Ndizi TV. Yes. Mande bone iwonka kiagera matoke rero bati bwasubiri toke. Mbiamono. Karibu sana. Asante. Ono go kirego ngende ndete semelio bokwere tokora no bokwere toche asengambo tukeliga lya lero ono umwancho muligereria etabinere osengencho nere elitokoro ko bokwere engencho nero koligereria kwa kuminga tata naye siko iboletwe abo iboire yani enjira nera baswati bamenyete usanga bamenyete okumuligereria kwaranga aki nanya koyo kubugoleti nani soyo amanyenga nabucha ndeta abantu igarate yo monguru nganya bera sengencho kuiburu omwana oyo anya no mugakore bona kwanya ro muntu ochire ekegeni ekegeni twanda kuragira enyangi twarangirigwe keragiriga turagire tusangiria kabesa iga inde omwana onyarebe ngo sokari omuro onyarebe nkonywa mari omongo ana tata ero manyagocha keganieke kabwate niye yemo okoro muntu abegeteri mana ngombe limwamu no mugaso gwagite ona you can imagine bonchari mari gesero no turekeragerio January tare 18 katikati omugaso wagite oyo no ari neri mana ngombe no ari ne chibuti bono ari kabisa aga nere bono ikarasa tate karasa kabisa sabageni bamuroche sawa ndo what problem na mana ngombe yao omongi nago nchwane tiereso kabisa chireso chire chistaircase chireso ogotira kurwereze ntangani kwache yakabire kwache yagatatu chianga gunchubare tiko kabisa abo chikora etabiro gobi mobwata o chikora ete chinde chiara tachua sawa ndo what problem na anga chiao begete
kumbe omonto oyo burache kerageri iki kumbe gare chwene igare simbiria ronyo igaro mwibo kumia no arega nero pimete kasanga mbekere mngecha igocha mbekere ta kombere ma uga mbekere nyama ichito mongwana unaokora kunywa kusencha abwate kapimete riso mwana na mwino ikirasi keri kumbe lima na ng'ombe lia begete ne birasi byabanda kusangirira chi kumbe lima na ng'ombe li ne bichika kusangirira chi kumbe lima na ng'ombe li ne bitasa kusangirira chi mata abantu buna bana bagerire mpaka rero tokuragerera masakara ngati gatokole bisani biribinde biribigo tugutege kera boneke tochi kubachisani chindonge baipa uchi afadhali yo gwata no turatebe na chali yabe terendeka wigatika lakini omugaka nyanderu obwate chinderu chie kainye obwate chimbuche chirabete motubunegeti shwali krasi obegete butime ebichiko otumbete limana ng'ombe ime onde paka mandasi shwali bantu baminto muri Ndizi TV omusacha kwaragire fada mo monto no embesa tali korwa bene kiragiri twalenge rende to kwenyaruka nyarebe gento gekacha akolere nyangi to kumuronya begento gekacha akolere nyangi ere no embesa tali korwa endagira nero kulie nyinge nero complain kabisa naende nero bisete biras omontaro mubura mochandi asumbueta abangina ko bagweta ne chisoda nere na sote yo tako ngakoka ichi ngafante yu ngaboli yimbaliri tako ngafanta njenge yimbaliri kita ombogo iranga soda ne chinyinge konyorole soda ne chinyinge osingira cha gukora mwanya kubwate chupa obikomo buko abantu ana kiko mwanya omonto nero olia owekarire karabono MC abwatire mic nga monyi gweta abwo ochi abwo aro 1 2 mic testing abangina mukire bana ngo chakatole oyo simbiria oyo nyanda nene oyo nyabuti nyanderu nero kororo kubwate simi go chimme toboruguru aro mate tolega igo mwawiri pafosi aiga aro tole mubangi aiga kiragiri tolega iga tumaiti rende bono obanginko ko bare people rende bono no tolega aro tinko igwetibia tokwana monake nago tolega sobo bangi mata iga tato bangi Ndizi TV no tole tata tinko aro tinko igwetiga aki otole serio kito igwe aro tigansuke bono kurwe sabanto omanya gota magochiro goro gochieme toboro guru agwa kachikona abana bako mugura mukata kona kwe bachogenda tarueti pesa endagiro olire ebirasio irire shwali monto buno yu ekibono nkiabwate onyenge korokwo obokwere obuno ayama okurotare gwanja gwetera Ndizi TV obwansu bomogusi Joseph. Yes. Sina ndo baro wato bokwere. Mboro. Sinari. Obonge. Okay. Obonge mono. Ego na bakoli ndaga ndabise birasa. Tigae. Onense saligeta. Mboro. Karibu Ndizi TV Joseph. Mbia mono. No bwansu bomogusi. Asante. Joseph bono watengoro Joseph Moindi. Ngoro ku Joseph Moindi. Inka Joseph. Inka no gembo. Asa kurukumangere. Lakini bono ekenyorokia nege kuruku ekware. Okay. Nkuru ekware. Aha. Yes. Karibu Ndizi TV Joseph. Mbia mono. Sando chokole ndire. Mono. Matonye ndiri nyasata yondo chango wekumbire bono. Mono. Nyasata yangu wekumbire. Kabisa. Lakini wekiraiga bono bya wanyasaye. Naboyo. Joseph ntakete bono to mugano aso bwenye Joseph Moindi ningo. Joseph Moindi oyo iga talikorora. Joseph Moindi oyo iga iboire kurwase kenyoroge kwale. Na Joseph Moindi oyo iga iboire no mungina nero talikorora. Nere talikorora. Lakini rende mungino talenge konyara kondenda.
bono musamario muyaka ndusi kurwa senkeria akangira nyagitari kisi General Hospital nyagitari anonki nerete okay bora turahenda ngora gwateba umongina totebeti umugaka lengo tato minto na lengo lakini timorochi bono ngiboi emba kire rieta lia after the death of my umongina mina no mwikirete mama ni muikerete nande no ale moyo pakabo mongina mina no ale mama no ale I need to come and visit you moyo ale kai yes okay bono ko iborwe kwale na iborwe kwale kwa borwe taikorora umwana b'umongina taikorora yes umugako yoralire kwa irunya gitari na irunya gitari twenderere bono kuruga bono ekero na irunya gitari abanyagitari bagatebi umongino yese nginchata likorora mba tabasa gucha kongoya nabwe nali ngomoke mono emyaka ebere bono tinali kumanya kendi yonse kwenye tinda ngainia bone kera abanyagitari bamote birende tairana kongoya mama kaenda igo kera agenda igo rende nkanya komenya nyagitari yabo nche bono ngakina imanyete muna nyagitari nonka bono ekero yaika 1984 nalio abanyagitari ababarra yaya nehepeire kobera nyagitari tiga bono ba dismiss kurwa bangire children's home kisi children's home lakini kwenye nachakire kogende school kinde nyagitari umunyagitari naro lenge kuruku owor nero ngirite sentoda sentoda bono chiangana kabekire ne chianyagitari bono na babana bamanyete muna oyo noyo umwana oli onyagitari karacha this is 1984 wegirani mekere ngo wate bono bono iga einde miaka 43 engaki yibono go chake school ne mekere ngo miaka to minus ya bono igo you were around totebe ngento kenga 43 this is 2024 yes igo okay sawa arode miaka onyorire good around 1981 iga good bono ekero nairu children's home bono no nachaka komenya kobera na bana bande ntamanyeti onde ntamanyeti momro minto ntamanyeti moisiko minto ntamanyeti onde bwensi nyore mama kwenye tinda muraba okay bono yes bono narrative nere yatagete gocha so apande children's home yes ande mbiyo mate bana kubeko mugano oteneni ayo monyene kubwariria antu bako na kuigwa gatoko na gokina iga narrative nere yatagete gocha nga Joseph Moindi iga nyore tu aromuko agatugutwa agachorwa kwanda ngingane iyo bono ekero ngiboire kurunka incho monyene mama konyota kire gontuguta mama konyota kire kombeka konyota kire gontiga inkwe esenginjo tabwate nguruchi okondenda esenginjo bono tabwate kende na kende ande talikorora na bana ba minto bono ndeta yolenke kubalenda na kiro yo mokonyo uchire kelicho ikiera bono baibuli abamba bwate besa chiyo kwa somi bana bono musamario muyana ero chete kondo sikurwa sama goko amama akate relaxiga relax ko nyegera then to so kana sabak mono okay bono musamario yo nero chete kondo sikurwa sama goko amama akangira nyagitari egera akakorescue yo abangete ngago tukute tanga bono iga munango kuana iga tanga tingio tanga mugano yo samu ha no bwato bumaine gete no bwato maine gete sana okay bona Joseph ndi gwacha kwemanya ngabona eno monto otali korora na ndenga kibono ekero gwacha kugundwa ngatoli korora bono kisi children's home tole tali bohe na kibugi bwa bete gatia bono gatia bana abandi okay naboya alenge challenge ekero nyorete muna ninche bie kantali korora sabana babande naboya mberete challenge lakini rende abana barabuwe singinchumba abwate na barabuwa makongwabo bono nkondenda balenge bya kera macha goche children's home naye gono bwate gyakorete nabo igo tayibole mabuka okay bono twenderere bono wanyorire nyetele koroko war koirire nyagitari koirire mini sentoda bono
ekero oborio yangira sentoda rende nabo nasoma iga narusibwa esukuru na iru back to Kisi Children's Home. Bono Kisi Children's Home aba noba ndendete iga noba ikabana ronka bono nonka ali no alingenka nabo bakangire chianga saa zingine challenges nabo chialengo saa zingine nabo nkwegwe yangengia nabo nkwegwe embe abande baigwengia yesenge njontarochi lakini rende bono ayuti nale kunya kumeli lakini rende bono nabo nyasaye nankineti nga bagansomi ngaika class 8 ekerona ika class 8 nabona etete lakini tinachikonyora nchira yoko gendra eskuru yane bono what happened ikegera ukibale ko gosomirende after class 8 ngibotari ko endera ko gosomirende bana obone bante beti eskuru yane yere yemo nande yerale bono mbale kunyara kungiro ngakiyintika yoka yarenge dikayoka yaringe bono na magisi yali na nyorete 350 bono mbale kunyara kungira skuru neli rube konyena atomeiru na rorine bakalisamba ai liruwe na liruba sambete buya kabisa bagasamba boronge I mean, ikinkeli korrekana hii ni humani yake usenga kiwa kire tai. Bono nabona aroche bono tinali kunyara kwa na yesenge njo tinabugate muiboli tinabugate ondebwensi ngotebya bono nga tigayigo lakini rende umusamali omuyanaro olenge koruku bonuke omusongo osaka wa primary nero chete agatebie guardian ya nemuna esukuru nero kuruku sikri turairo mwana oyo takuegera oboremi ekene toka bagaisaransanse bakajaliliana bakanyolenchira bono bakangira sikri bono sikri ano ngichite gokora oboremi bwane oboremi bwechingoko alenge general agriculture bono ngancha mono obutubibwe chingoko no bwe chiombe okay ngoja tora sabano bugima bwao personal life ndo kya shokiri ntana kumanya meke to abiri naye nga lirwe oli okurangirwe skuru oli abege tuli kolika ba elia sambetu I think that was a bit inhuman lakini ndio bana that's what under the bridge bono Joseph yes abana bande ba minombaro embaro ayino mwana okalengore inche no mwana okane ninche nkochi gosieka na kimo correlate usana kimo correlate na ekrobana tutebe kwa kinire nyagitari aiga ama tukamange nyagitari kwa bete so no emba na abande ba mino bachietigo ko manya bono at what point wacha kuira nanka bono enacha kuira nanka 1997 ekero konye na akolire skuru bono nande na konye emiaka yane ya etereire yokobera Children's Home bono my guardian age chanda na kiago nkora ekera bono na beiro monto monene mba ko ngadapt uchiase muchionde bono bagasinyuna kibago nkora ninginyorete Mike Nyachae na tegete kongoliro bolemo lakini rende my guardian agantebiyaya akatebi Mike tigatoraligerio mwana oyo enchira ya sobo bono bakaira na back to Kisi General Hospital bakaenda korachi file chiri ekene bakanyora file yelinko ekabara records chiri chikabara asenka ya nere bakaenda bakaligi enka bakanyenyora nkonyora bakondetera mama bono konyetinda amanyamuna mama nere no mugo nabona mu sabusete sana nkumubuli mama naye nabo mbwekaini igolenda bana baminto bande mbaro mama gontebia ya mbaro lakini eba atamete gochikelicho inki batanya gochera kondolera ya yeba obwete muna bagocha naho barabwatu bono bagatama gochikelicho bono rende nkabuli mama bono ni na ebie komenyete nka agante binere bie komenyete omugaka taiyo omugaka kwite kale nkomubuli baisike baminto barabumbaro bao gonte bibaisike bamina bange bakwite muisiko mino monene konye osokire uchibwoye nere konyorali
bono nkamotebi mama ndachankabu ninyare obugima nkara obwa ankisi mukugambira ankisi tokugambira chile nsomba mo ndeteire bono ekero bwaki mama akayira nanka maiga idia nagampe bono guika tokuirenka elindo nyare korenka yao ekena baka ndusio baka ngira bagankoba ekero na ikanka nkanyora chi enyomba ntanya komenya gisa ekiere chinyomba echi na chuna ariko etu ariko nyagosoma gosomi gwe skuru muna chinyomba chiama omonchi karo bone kero na ikachi asinyomba echi matuko make iganka igwa amagoro achakire kondura kara bwatira igo iyo umwanjo murigeria ekoro kwa Ndizi TV owansu bo magusio murori bo bale maso bogima tugona gosanga tuna Joseph Moindi igwitekira so bono chinda mukoranga yoke na preempt ringa ne chinda umwanjo murigeria nyina watonyora gwetera chinchira chicho speech ya social media Facebook page ito Ndizi TV News Digital na bego YouTube Ndizi TV News na bego website ito www.ndizitv na bego Twitter handle ito X @Ndizi TV omwanchwa omurigeria ototebie ekerengereri kiao asenchirinde yonsi na intwe tunyara kwa togo tegera tore na Joseph Moindi abwato mwana oleveri karacha kana ranga no mugano urarira kinanyo mo serko interesting enyumba ya maomo Joseph ona amagoro bona chakire byagaso bichagatia amagoro achakire byagaso abutimanye tikende yonsi ngwe yahiyo butuko pakamambi bono ekero bwaki ngoboli abana nchimurandora ngwa amagoro ayane abana nabango bono kyagera abana babe ne bendugu yane bono bagocha bagonte bita anko ekine chinsona nkubaboli chinsona nachuki njenanya kulie kuchinsona bono bakondusi bakombeta magwa chisindani ekyo bono ngokumi nkobwa ngotebi mumuru minto yaya igati ngo chakobera liyenchera mungirani ali asinkayane bono nkobero matuko make ngo sinyobo gimanko ruara nande bakongirani children's home bono ngatebi guardian yane bono egento morankonye esengenche nkeli nenkon na tinanya komenya nyomba ya maomo mbono ngochitangani mbono litangani laki emwari kuliyenchera mo ngagachire nyumba nande mondigeli omuntu ogochigonkonya ogochikobamuna nere lisoriane nabo bangete metinyimeke bakanga nkamenya chilenso nande bono bakaliyenchera yoko ndigeli omuswati litangani mba cheti bakanga gachire nyumba enyumba lende banga gachire tene ya maomo nande esenge njobono mbale ngetayali kunga gachire nyumba yeligena ba obwete muna nabonda itwe bono bakanga gachire nyumba ya maomo lakini ndere beta bone nya nya lakini rande tinachikole makobero esenge ncho tinda twara bolemu problem yona maomo ne chinsona bono nkairana the year 2001 ekero guardian ya lenge kurukususan masese aba noted muna bono tatake irikoba ase children's home akarusigwo omogeni gaswa agatebe generation ya Susan Masese yonsi eruopi bono ngasinyunki ngokora nkumwakire simi gochinya koe nkomotebi bone gento gokora nkonye bono nae mama nae kiregento nkonye bono ogwakira omonto gete omo injini gete esimi okomotebi imokeli chose ebintu bya byonsi momore omotrimbo kigochenya koe Susan madam orehema sindio no Susan Masese igale guardian yane urenge guardian yane bono lende ekero na rusibwa ali ase children's home nka trimbo kaguchinya koe the year 2002 na bondo 2000 okamenya bono Susan nkamenya bono Susan nyakoega bono nere uchite kondigeli omusbati tugakora komenyangi 2003 2003 muna twakora enyangi tukagenda nere inka tukamenya nere myaka ibiri bono musubati yagacha gasira
ntua manyete burwaire ntua manyete burwaire boko muchanda lakini bono kero kero aenda nyagitali na libacha como rasenda bakateba ne chi fibroids kwenye chia kinire chia beri chinene chikamo na chia muitete bono ntome yetina musubati oyo miaka mingi nduchiti konyora nere mwana onde bwensi bono abana ba achitena barabo nabona kiniriga so no bwata abana ni mbwata abana chinyaruka ibere wow great yeah bachire chindobo mbanga nchite nande mbasogeti konda nabacha nka bono igamunande iga ebango kerete kabisa. Okay. Yeah. Mwancho muligereria ekoro kwa Ndizi TV obwansu bwo mugusi se nkona gosanga na Joseph Moindi oyo gotomanyia obugima bwa Joseph. Yes. Tuira nega ngwatebanga your wife ugasirete. Yeah. After my very for only 2 years. 2 years, yeah. No yona rolengeli soliao. Kagotigira abana babiri. Bono umuligererio na yatete kumanyanga bono mu kotigirwa abana. Inakora abana no muko. Nakikwa manuve to bugimo bono. Nyesaye no monene. Kerona akura kuru eskuru elia secret. Abalimu bali mbangete ngombe. Mbangete ngombe baganchakeli ne chingoko angekianda. Chingoke chinachuna chakirete obotugi ali chilensom nande chikangira menkaenda na chiro chunka. Ne ngombe na abwate. Nguka mana alenge. Ninche bieka na abwate ngomba se kenyoro. Igo chinsiaga ne chiane chons. Ase kenyoro kegima. Bono nabona akauniria mabere. Ria mabere alenge siringi 10. Nabona akauniriga nanyora kende keke na akonyera abana aba. Na abaire skuru. Lakini egaika gatika bere obogima boga nkongera. Ngasinyuinki ngokora. Ngaso baono nkaenda nyakoe na manyete omuswati ketokuruku masese. Madam masese oyo nero lenge ewe Luisha yaito ekerutu alenge chilensom. Nero gatolete ire chiyanga. Baono nkaenda nkamoboli ankonyera omwana. Akamboli nonyale efisi yaba yo mwana aseskuru yane nkamote madam nimbwate ngombe na bonkonyoni kwa nyoniri next inka yo chikurusie fisi yende abunka ngasinyuye ekinkoiraneli bona kante bigendo ligi abana batali korora tuchake skuru nonyare kwegeria abana nkamotebie na bonkonyara ire ngoigete nkamotebie kene madam engigete class 8 na akamboli no maete braille ni maete braille kumbe nere na chiete college ya special education okondetra chinotes chiae nkomasomera buya kabisa akarora buya bono akarambia tuchake nkaenda nkamuligeria abana batano na butua chagete na barabu agateba agante bono libaga okobera nka no mwana bere skuru ayenchunya tuchake skuru amo oegeria abana aba kwanyora kende keke gyakonyo mwana bono tugachake skuru 2008 yeah 2008 this is Rema Academy. This is Rema Academy. Rema integrated program. Wow. Yeah. Oga no madam masese bo. Oh madam masese. So oka nabuno ocha kirete bono kabera abuno oncha kirete bono bogima bwane bokabubuya nabona alenge kwa nabancha kirete siringi chirububere siringi chirububere ekine chia okobe ko mufuko ekine chia nenkobe ko mufuko oyino ro mushahara no mwana ngo somale nkarambia ko buabosa nande ndagira nkongale enyomba ongeire aro nabona amwakirite mbia mono nande nyesaye akamosese ni mono tukanyora abana nande tukanya kugendera bono ekero yaika 2000 the year 2019 covid ekero yaswa abana konye bangereire ngote madam yaya bono tukunyara kunya konga chibesa kurwa sumufuko na abana timbwati madam wagante bia entara goseli vera
akanya konkonya ekero 2019 yaika alirolia gante bia sengencho bia beire bikong bono tigato sieke skuru tuka sieke skuru tuka ira bana bande uchi public schools cha blinds. Yes. So kuru 2019 yes mpaka lero iga ngango bwimbo bwagati ubona kibwa beire bokoba bono kuru 2019 esengencho konyena nalira ka ebeseri enkena lenge kwaegwa yankonya bono iga tinye bwati bono iga nabo obo konguni mbwate endagira nabo nkonyorero obo kongwake esengencho mugondo yo bono munanko nko abantu bandemere bali kundemera na mochoke ndaire soke bono ndaire teli kwa mabia bono nande bono bugima bwane bole obugima bwane bono bwabeire muna nechibesa nkorwa bono nyitimbu atibesa omegonde yaralire igo tinkonyara kerobese tayo megondo na bekurara igo na besa timbu atiese nkonyora na ne kosiena chiete gokora bono iga timbu ati capital ndanye chakire ya kwate banga abana bawo banyaruka bonsi bachire chimbobo yes bono basically nayo lenka ninche byekandenka omongina who might be very old now ngukwera ni magasini omongino osirire kwachire bono lerema yes no okole kibarua abana bawo after basomire maybe nyasana kwanye tonde mbabwate kende iga like I'm looking at your survival no a challenge ya ne koreteki ebere omwana onoyo omonene ne na masomi agaikanya Adventist ekeraikanya Adventist akaba batimbaya akaba molito ekeraba molito lende tachikogendere school kale skuru bono nkamotebi nyoro mwana nkogendererie skuru agankani agantebi tata asenge nchuta likorora asenge nchu bono umwana uminto naro omoke mokonye bono nchitigambe iga eke esenge nchu tubwati nchira ende yonsi uranya liko wonsomeri bono umwana oyo mokenere nagenderetie skuru akaika form 4 nabanyorete amagisia maya nabategete ko ende course ya nursing lakini chibese chikambura bono tinachiko kogendera gokora kende lakini engakinero ya igete Janet Yongera mungirete nita ekero aikanita agakore course ya yobo soni fashion and design ekero aikagati akaba discouraged agatiga bono tachiko konyegendera bono igano ali tu Nairobi biashara bya bike byo kone chingeni no mugakoe so ibonero background ye family inere background ye family yani bono watekero ko era siro mugano yo iga akoleka no mugano utakire ko in the public domain maito mugano yo barayi bande iga abantu baseinalia alisokurwe kinyoro because ejiranko manyete tairero na komanya na gotebi I know you as a man of potential ninko maete nga keroire libaga nabo okorigento ninko maete nga oise umwancho muriria Joseph Mwendi oyo ni maete nga none bikoro tona gatosonire kero tole school tibate se bana ngo bono na tigake na tigake so ni mo maete nga no monto o maete gwe karakarete nya kare ko ya none chire dinto akorogire ama at some point bono iga mo maete mo kwana kwere sera mangana ya rota their reactions maybe serikali to the national council maybe abarai mba maeta mangana yao amangana yane na rasoire chiobisi yawao na abaeresire na eresire pako mu MCone na motebirio bakongubwane lakini na chiri pako obisi ya omobungone lakini bono balingo ikero omobungono badia usina alfa omobungone na alfa miruka bono tinanya komonyora etokwane nere face to face lakini bono aba agent bali bayengu kwana na barabu ebagonteri ngo ikitora mangana mbago ikio bono abande na tema nyorenso ase amangana ya ainua jami bono egasinya pakoyo mo omuobisoyo mo igante betimuna
ayogokwane gesongo ayogokwane geswahili ekia ayeno tali muntu takire gokonyo nkomobori ngasiki mbwate bono gese skuru ina chiete manye gesongo manye geswahili communicate buya bono emokugani ekero togo chobisia twabeka machanchabe twabeka chianga chimbe chitali kogokia nyasaye kagokonyire kaba smart ekero smart no kwana as public nabo ko bari recognized bono nabo bangete konkonya nabo paka waleo bono nchege ntunale gusaba ngokwandiriba mwancho muliria ekoro kwa Ndizi TV obwansu bomosi turastomuri gobolema ase obogima tukuna gusangana Joseph Moindi weto muganoye igore ups and downs okomochi gotira biya na ndo ikwira na insia niko na kwenda igachi wave taratwananchira abantu bake mwana bo pastor mubunge Alpha Miruka my very good friend oyo komorora momote binganko muriginda bwaro bakamurigi Joseph and I'll try to share with him your story. You. Alpha nintumanya ine mweshimiwa Alpha ntu anagokwana oyo komorora kwigora bari bungerero oyo konrora Alpha gwetera Ndizi TV momote binga Wilberforce Mosanio squeeze no ale Ndizi TV na ndengo koligiare na abo atomugano na kya Joseph Nyosini ko moikera toteme ko moikera antwe Joseph. Yes. Ko gutolenga National Council for Persons with Disabilities. Go sentomanye dikane chino mole marunko ba. Ntoma etenga nkurubale bintu na tools of trade. Tools of trade ne kero okoenda quality proposal kwa batebya ye munabona yokore tobolemi ko tenje mwise ko ngachingoko nabongo koraki nabongo korobolemi mwise ko ngengombe na bego onkonye. Yes. Tima tinga kwana gotema ko end office ye yo oraro gosebo konyi mburu wandonye gwachiro nkikwanya oleto. Na temere kogenda sicho bisi echi na icho iri form lakini tenanya ko succeed kende yonsi bono nabotole in darkness. Okay. So there nobody mpaka naone kiti kya women rep kwa National Government Affirmative Action Fund. Yeah. Kwa chiro na chiro in fact last year na bwate group y'abantu ikomi ngaichuli kabisa ninche nalenge chairman ngaichuli nkabeke bintu bya kabisa ngokoba ngokobe certificate yeli ne documents chiane omurayo yomo agampebera libobesana agampebi biyombe mbiri kolikerwa aganseligo obisi yomo women rep nande oyungo okay, I'm sorry to call the name but I will not call the name. But Igan therapy. Umu manager wa Igan therapy. Umu manager or women rep? Oh, women rep. Igan therapy, yeah. Or Donya Toto. Yes. Okay. That welcoming. Igan doche ngaisaranse kiroko pakankarosa. Umancho moligeria, how do you feel about this? Ekero chibe kirega chikuru kwa National Government Affirmative Action Fund. Oyungu kwa nerega atali ghost. Oyungu kwa nerega no musacha ole moyo okuruku Joseph Moindi ya mweya. Kuruga ali mangira. Pomachoge chache. Mubungo yako kwa Alpha Miruka. Abun Kisi County, mugabano Kisi County Simbarati. Paul Etaya. Modepi ya no bebo. Moimende repo Kisi County Doris Donya Toto Buri. Aburi. Donya. Senator Momo Mabwanyonka. I can mention all of them. I don't want to go that direction. How does it feel Moindi no alega and they can substantiating o chiro bisi ende yonsi etakire mokolegas. Apana komotenga biombegega mbiriko likerwo. Tai ko mwana onye hope. I need to bring the officers from the national government to this show. Ikiagera Moindi, chiwa ku National Government Affirmative Action Fund. Yes. From the word affirmative, igeminating abantu mbaro konyora kwa bokolinse. Abasubati, amina banyina, abantu bale malete, amona abasai. Na minority groups. Ebe seria, bae kero bale gosene kiombe, baende bachakire project ebakonye. Oyo gotoko le bosa otabu atikendo le individual abuna Joseph Moindi. Kara take gosine white cake, kara take gosine wheelchair, ebe seria kole gento kieki.
bakonya abara ibaito ga nombo ate problem. I'm sorry to go that direction, lakini tigante bega wetere platform yo mheshimiwa Kimori atoire ya Ndizi TV is a big problem. Ikiagera abara ibaito mutagete gutume kebeseria kororekana nga naye gwakore yento ebeseri tari ya monto ebeseri nigebe kirase budget eto mubuge tutu chache eto munyari bari chache eto mukisi county eto munyamira county eto muarai ekonya abantu mwamanya wakero mondo chinkobi ekerako baecheki ngabono nyare botokoreire buja ebeseri ne yao atakira ko eranda ko epake change. But anyway, story for another day. Joseph. Yes. Wachire chobisi chonsi. Watemire koligyo boko. Tore nebona se family. Naro kweboli ngaki nyuma itiganda soma na rege gokwandro kurukunga Dennis yo nomo driver we skure kurukunye wa girls igali Nyamira County agonte byanga brother power muindi obogimana bobolego keep it up ntomanyete ubono so ntumka mne example ngana maite buna nyasa ankonyire so no Joseph nganere motebi nyasa na mokonye agonte nga tole na Nyayo gose Ben tole na Kirongo hotel Nyamira. I don't know which hotel kieta mwakwa hotel yo muntu twa mwakalieta deno mwakwa hotel yo muntu twa mwakalieta na tia abantu banyamira abantu banyegwa mate gabu bataye babeka Ndizi TV omugambi Joseph Nyagetiria agonte binga bonyarorande location mbuyere kabisa brother power. I'm always listening to your show oyakro kunga ogembo yonkuru kisi stage gali mwaka na kuona vizuri sana Joseph. Yes. Tuwe nebona se family kaka ya brother Simbaro arobwo ngakiba gukora ko make sure ngo bwimo bwa wabira fadhali bono asenkeli ne bwato bakomwake muno ndata chite skuru kenga ninche bieka nchite skuru ngegete class 8 ikobona ino somete inche ninsomete bona babande mbachite skuru yonde bonsi batamerite kelicho bono ondeta yo konyo onde kirumonte igale kobwae kirumonta akore biae bono nabe kombere challenge ko baboli bankonye ikera bono kirumonto igale yeke tokonyora kwabo nogoke okonyora kwabo nogoko nogoke bono mbali kunyara bono guikana ngerwa nerere wose muna musani arantumire kende ekuna kukego chyankonye onye musani tarantumira igo bono timbwati kende yonse wow mancho muri ya ikoro Ndizi TV obwansu bo mugusiye muri wale ma ase obogima abemigane go chaigo ya to moyo ya to imuki gorende ya moche ko bangane yego tokosa lakini the finally nyasaere nyasai now Joseph. Yes. Ngwate bangana obwato mugondo ego bidi kwali genchira ole mwa banyora kandagira kwali yes ekero mongino wanyarite ko bagakurara ono gwatigera ebieka anda ke mongino nero lengeri sori yao ande aikoro twali gukwana offer taracha sembeo ngante ngomongino arekera arengo you are okay. Yeah, I was okay. Ono ekero mongino arwalite osigara aralite nkerenge kwana kutwara kerenge likende mebinga no kole te pipo abaye ekerengere likiane bono nabo kero muna nare konyoro muntu ole machua urandende esinge nche bintu mbirongo takagokora lakini bono nanyora muna etaya teyo bono nabo ngo chandika sana nabo nare konyoro muntu urandende turamenye komo nabo nare kogoka esinge nche bintu mbiro binde ntayete gokora lakini ntali kunyara esinge nche etaya Joseph ntabi bugima bwa Kristo se bo social bugima bwa tu wa spiritual spiritual inde mu SDA nche no mu SDA omunye sabato nguti moko on Saturday ngaye kanisa ya onere kanisa ya ne okay district church ya ne korku Mangeres SDA church lakini Sabbath school ya ne korku liabo sibuli enda nakuboli ya mangana yonsi yes kana kumaite kalengwa kabiro moteli naganyo kwanire igoro hoteli gose bora gwetira inchirende gose bwanyorire inchirende gwetira hoteli obu gose gwetire kanisa bokonyi bonde bwarachire nanyora ngiye lakini akubo deliberately igoro yobugima bwao bobo Kristo abono Joseph
Ntakete bono nkweli bagarire mutuga hari keiga. Yes. Twaisire gukora ntu wachida kange isano isan. Buya to be precise. Chida kange isane moiga. Kiro chida ndai goro mono. Ntakete bono ekero we compost e camera nere bosibwa oga. Yes. Oye kwanire. Okwanire bali bakurigerete. Obatebi nga nkikeri kware wancha go nkikori kware kunyara gokora na ndenga cure ba assisted. Egere onyoro bokonyi. Oyo ndoro gete Ndizi TV uraga niko sojo ko bakaso bugima bwa. Dibageri ne riao otali kwara kisha otali ko babaika otabwa atibuoba. Go ahead. Abantu baminto mondigereti kurwase TV ya Ndizi TV na gokire sana kuhaliganirwa na batangazaji ba Ndizi TV. Bona abantu baminto nchenko basabayiga mwandolire enomo ukoinde tindikorora lakini rende okorora kwane nkora sobongo obongo bwane mboroche na maisuka atari korora etayeri kurwa sa maiso nere tayo bono nche nari gusaba onde bwensi ura nyare bonkonya kendegeke nchakire obotugi wose nchakire obotugi obobonde terenyore ngombe na onde bwensi ora twaleli yanda nabako ndigeli nyore nabako ndigeli nyore onde nabo monto tokomenya komo ekutali gento kere kia bobisi onyo onde naro oyigwete muna natete obolirwo bomenyu lakini natete komenya karibu kwangu. Very powerful there. Igawe sa komenya mwancho murigeria ngagetenga igomene tiko tebanga enyuomo kayo komenya bosaigo gomo subati sikogaria machua bana muindi nata geto monto komokonya. I love your spirit kiagera ebintu biri antote bote gwancha gukwana bakoranga no boso kugotebanga bono nkorigindo musubati muindi otebire ngo bokonye bomanyo ro musubati okonyoro korireki obeire buya oderinganya ore nchirago chakobo tugi okonyoro korireki obeire buya. Joseph. Yes. Tete bono okorire oruirani namba yawe ye seminar okorigerere tiaria okweboli ngandesa gutwara kino sibere ntakete gokonya Joseph na inkomonyora ndesa gutakamurangeriye karenkwa gasomire buku bado kusengwa sto gatiga ndesa gutakamurangeriye kino nekansa anara to sisenia nga inkomonyora ntakete bono ingana yawe yo mweli abantu bara bagokonyire gwantebye talks about your daughters na ntakete nko eli bagari abene obatebi mbiya mono ngokonyira madam masese orehema academy na abande bali bakondero bogima bwao otuirani namba yawe yesi. Banchu baminto nande mbia mono tigamba iraneri mbia mono ase bali ba vekire okoboko kwabo mufuko ime bagankonya bakandusinse bagankora bono bakandeta bagankora kobo omonto mugima muna nabeire iga ninataka niwashukuru muno mama madam masese asole na kwere ne mbia mono nyasaye tigago siseni ne familia yao na abana bane andosi asemole na inu mwabere taya uchaseinde nyore mwantigire lakini rende nyesaba konya se kinyomo cheino ni ntoramo na inu ekromogo chankalia na inu mwarra kende nyore mobugati mwarra kende mwankonya bono rende namba yane oyoraga ni namba yane igere 07 04 471364 nirole 90 nande nyeirole 0704471364 mbia mona abanchu abaminto mwancho murigeria namba Joseph Muindi gabwo enoti isano ibere enoti inye isano ibere eyemo isato isano nemo inye enoti isano ibere enoti inye isano na ibere yemo isato isano nemo inye mukwanire anya kobwate kanto iga nusi 10 mugorera none credit yaye nabonya sago cyo senya abantu iga mutu none just airtime ngakira ndenga brother power lero mbuyande nande negunda gokwania through that means nyasana nona naye nga ogostenirie bano tarakora pi engana entwani ase obolema litukeri gali lero engana entwani ase obolema abakungu iko bale chingincho ao nabasacha bakawa chingincho ao
ondonywa mukungu ondonywa memechando ondo sokero musacha ondo sokero emechando ondonywa mukungu ondonywa memechando ondo sokero musacha ondo sokero emechando mancho muligereria libagalia bonsi abo twabwaterana ensemo yemanyererio oyo minto Lydia Mose e producer yane Lisa C Abigail Nyanchama oyo kwa nekinga Mariogi boyo chibicha chawe chire asenchera engi yake gima libagalia bonsi aba nyarige muri ko kwenda sebet kuligalia lero tiga tubakire ngambu ya mono nche numuralio brother power weka naende e kiende tiganya sai abaseseni bye bye. Amen.